Lakhain koira trokduar baguri MSC constituency angkang alu nongnam kache thangklong Kaziranga mate Kazirong hangpi kendulangso picnic spot along isi mesen kesanga hemate waiting shed awelang tourism along ripuset ke chetherak me alam labangso along rialong Halloween pregjam adet amuni datum sitame nangkijui kelang aphan wang olo lapen atumi pini chodle kijui atum kewang chot puadim kali Hako arni pen sitame labangso along ri kijui along ri binong pini am sitame lasonsi do bomlo Sitame lapuson nongnam kache thangklong adimate tourism along ripuset ke kachingthur amu kavedet ke manghume melam lapuson aphansi parivartan pupoma difu rong sopialong klarbor chotke karbianglong development o loputong pupoma lason si kendulangso picnic spot penchite bokhet arong towar kokthom kache tok along ihum kerak thang akesang ahemdo haladak phumening tierong amikar bidia sing phangchu pen nangke thando na tengki labangso waiting shed ningkan cap ningkan krep ho anbak dopo kedamtang congress asorkar charibo mahutsi bangso akesang ahemta ki kimputa nang thandun lapenke nonputa thangnat repairing haihuita ave pinlang lasinon ki khibom asorkar atumjong si labangso akesang ahem repairing at puasonte mesenji puta ningje pon Kaziranga pen resaning TK News. Ante labangso wedding set ningkan kon bagdo po. Ene ke ningkan cap ningkan krep phone dulu. La so ahemedi kisang ahemedi. Kalang. La inde afi repairing la ben akimi kikim ji polam the klangklema. Klangkle ha kongres sorkar kita tang kongres sorkar si kim kang pen la non puta. Amane la so amane repairing la hai nang le pin la. La son kikim ave pinlang kedi. Ave pin la. La ha kongres sokal ki mang chora melo kedi. La kim yang chon melo. Ada non la ke cari pon BJP sorkar tum pulo la si nang repairing kru isonte celami mi choji ko yalo oh la son je chuning ri lo nang li tum bang ke tanang li tum le ta ke tourist place lo kedi ho kalang le ki jui da do ja to picnic spot lo kedi da kalang le Kazirong hangpi riasi puri lo kedi kalang le nang li men che thani gima elemen ke bidasing phangchu ko ada komen ing tiarong kumen interong ame ka lo kedi kalang le to choroi long te nang li fa Nifai cap ani lakhain koira trokduar baguri MSC constituency angkampi daithor bhomti arni ahi thielong kaprek akimi kibi ke pangchengpon local MSC mate education EM Richard Tokbi sai ke claim ke me sen penajok kai ke daithor angkang aradatum ke chonam dunwer bhomti ahi thi themuchot adiman kaselam pipon pen ke labangso hi thi kimi kangpu pon ke hawar arad atumta ning arong pik anlobuta ningje pon rinti lapen non akimi ahi thi ahem abang ki kim piesonte mesenji puta ningje ponthu lapen labangso ahi thi ke rong plikep hokep arad atumsi kenang maphan kewang puta hawar arad atumpen ningje pon rinti labangso hi thielong ke joratum Halloween pen si kewang lake behora bokakhat numaligar lapen golaghat pen ansi kewang lapen lapu inglong aradatum karbiahan kacho joratum pen kaningje ponke abanadim si asap jormi muchot sitame pini pen si ki milanga potlo muke wanga rui pen ke chojor cholang meji puta ningje ponthu lapen ladak pen ke alongka prek adim ke ponang nelo puta hawar arad atum pen ningje pon lapen bazar committee atum pen kaningje pon ke Ladakh abanalongke daithor town ahemsi kimpon po lapen ahem kim tangdet lote daily market stame bipon poputa daithor Saturday market committee atumpen thanpon lapen no nakimi Saturday market ki bipon lake daithor mini stadium RIC bipon loputa daithor bazar committee atumpen rat atumaphan thanpachini pon news report TK News तो labangso channel keleng rat kampanan sitame kadom tibijo kadom nili nengang samba ke lason ho wanglo dap ning samlo athema adim la dap ceklam pik apen adim da theta na son lo pen hala dakta hinune hada ke bida oi sitame lada banga klam pembojar ke theta nei itu monon phi khanata theta nai pot la banga adim ke the dim bangsi isi banga akinang ko la pen isi banga nili non jing banga man dak bojar committee tumhan Baton committee dumhan sitame hemanga tuning rikang tung bangke hema bang asap non temporary hem tu sitame asap kim paung chon nala nili ting bang paung nang jilan la penke la dak ili
karbi pitung ba karbi potung karbi tum lak khana chojodun pendang lok hotel kaprek dak tang selam dundu lahe alang litum phansidame hema bang pidera sonde celang mesan ji lapen hala tumta siksak selo alam bang ke hema non bang sap celang mesan na lo mo non arni so sedalo arni arbe jang jedalo la bang ke asap akajoy kele sita men me arbe nang jang du hotel la khan ke jora tum la pen kaprek jam hormon ta arbe nang jang ko la tum titi binan thaibe la si la ki the bangala lo komiti tum phan ni hin pen ke chuneng ri dun kang tum bang ke la le la si bojara bang ke ladang la permanent bitok sita cho ha tum bang ko ton ta mathan ni la komiti tum bang la permanent pasiting de ini de tante temporary phan chot ne la pu keng lep pu hi ang jok han se rong pen la pen lang tuk terang rong pen ke wang tawar tame la pu jong si tawar don pet pute la tai si miul lang mesen ko la pu ladak fisaring si do la pu don pet te pu pen ta kan boka pen na wangun po ihi la pu baperan sing narong lu kita biro mana wangun po ke pu lang tuk terang rong pu han terong mana wangun la le yo le tawar bang selam nei hala non ki do bom bojar banalong ha aso bojar banalong pen pu keng le tawar bang lo pulu tang de la ke mipik lo adim dak center lo appoint lo dak hi pu rong yang phong hi pu angka han se rong pu lang tuk terang rong pu baperan sing nara rong ki chau bi lapu joy kilo dak bang pen adim te meyo lo lapu hen lo nilimen chetani nilimen ke jonaram te dang nili lang tuk terang rong dei Bujar ban mane bujar mi kita me pilih si khas lah apa kijor no bang ni le pining lah mati ni hiti kinang ada pokok lah si kinang lo hiti kinang nang ni tadak nang elo po lah bang tek lo bok roi rai rong tikim la hari lang hai yang si ni tu biar tu hai kita tu tapi kijor sedang mungkin jadi kena kala Info ni tu ke kita bujar nang dia lepas bang itu biar nang mana ni tadi tu